Ono sad pa gore! Daj Pero, čisto! Fokus! Diži se, Paune, gore, Paune, diži gore, šta je, stop! Daj! Toni! Daj loptu! Leđa, Jura! Jura, leđa, Jura! Vado! Ajmo! Ajde, gledaj! Paune! Oma se dizat gore, Dino ulazi u igru! Ajmo, pravi, ajmo! Samo ga stopera, on će ulazi gore, samo mir, ajde! Ajmo, samo mirno, igraj dalje! Ajmo, nik! Ajmo, samo igraj! Petar, imaš igrača, sine! Tako, smo tu! Jura, tako unutra, opa! Daj, Pero! Igraj! Ajmo dalje! Mirno, Sapa! Mirno! Daj, Pero! Igramo, opa! Tako, širi tamo, Markulije! Pero! Veljac! Unutra! Tako, reće gore! Dobra ideja! Okej, bravo, Sapa, bravo! Ej, odi opet u svoju poziciju. Petar, ne možeš oditi. Toni, dođi. Jura. Sam! Daj još, Pero! Može! Izađi van! Digi još! Nastavi, Toni! Može, Marko! Samo pas! Nik, vrati, Nik! Nik! Spusti malo, Paune! Spusti Jura, opa! Jura, spusti malo, opa! Petar! Dino, uđi Dino! To je od Cike! Uđi Dino, slobodno! Tako, vrti još, slobodno, Vrka! Pomogimo! Tako! Vrka, gledat naprijed, Vrka! Petar! Brane! Ovdje ti igrači! Pozicija, nemoj se dizat gore, nema potrebe! Izađi sad! Sam! Palta! Pero! Daj vamo loptu! Gledat rješenje prema naprijed! Prema naprijed, kad ti Ajmo dalje! Ajmo, digni malo gore! Daj loptu, nemoj da nam stoji! Digni gore! Daj loptu! Digni malo gore! Lija! Nemoj da nam stoji!
Ivano! Petar, sredina, Petar! Dođi Ulje! Spustimo Pavle! Dođi Ulje! Može! Ajmo, prva! Ne, faul. Rakće gore, vidi gore! Sika! Onda golmana igram, ne mogu njega udošiti tu je. Igra golman. Dođi, Toni. Marko, to je tvoj, Marko! Pa Marko isto ne zove ništa, pa on ne zove za ovo. Sam! Ne može proći. Ajmo. Ugreni se. Odi ura, dva nema stopa. Ja. Zađi van! Petar! Sad se promijenite, ajde. Lagano. Dobro, ej! Halo! Miraj se sada drugu akciju. Prima, naprijed ponoži. Tako, uđi Dino. Sika, dođe! Ivano! Asi ne sme dupli! Ja! Može! Odi! Evo je. Bravo, Petar. Lagano! Bravo! Kopačka je. Ajde, pa vidi da imaš. Sve teške na mene. Fokusiraj se na uđe. Doni lagano tamo, Doni! Samo meč šapa. Tako, Stroki, Vašo, bravo. Samo travo to pogoditi, daj. Samo uđi se, slobodno. Vašo, ili još pa odigraj. Bravo. Znaš šta trebaš raditi? Petar. Nije 2 na 1. Petar! Prveže, to moramo. Sapa, gore smo, Sapa. Tako. Ređe naš. Može. Bravo. Lija, ostalo! Hvala, pa ajde Lija. Evo ti da. Može. Dino, pomodimo, Dino. Slobodno nudi, opet. Marko, izlazi van, Marko! Možemo ubaciti, Ivano, blizu smo gore. Čekaj, Toni. Izlazi Marko dolazi. Marko, ostani tamo. Može! Bravo! Druga Sika!
Sredina, daj 21 sad, sad je 21. Može! Gore, gore Ivano, može! Evo je! Može. Odi sad, okreni, imaš prostor! Imaš prostor! Nik! Vrati ovdje si, ovdje će doći ovdje, vrati ovdje! Adre, Mija! Mala! Let's go! Okreni, Sika, dobro smo! Lagano, Sika! Šire Sapa! Ivano, gore smo! Sapa šire! Ajmo, evo je gore! Evo je gore lopta! Dela! Ajmo dalje! Moraš obrni ići, malo više prema unutra. Vidiš to je tvoj. Ostani Marka. Napravi 2 na 1, nije 2 na 1. Petar, tu dođi. Evo, ide tebi. Tako, može Sapa gore! Može gore, Dela! Daj našu! Ajmo, brate. Uzmi je kovac, daj! Marko, dođi ovdje, dođi ovdje. Don, tu dođi, da igra naš. Marko, dođi ti biti igra. Sad izađi. Spustimo se! Bravo. Može, Toni, može. Stipe, Mirije, ne trebamo to! Još! Tako, bravo Ivano, Bašo, Mirije, traži pas ovo, nema veze, traži pas dole. Ajmo. Tako, Ivan. Sine, odi na loptu! Bravo Marka, bravo Mali. Ajmo gore, skoči, tamo Bašo, ajmo skoči gore. Može Roko, stani dva, tako. Dođi ovdje, svi dođi. Ok, Marka tu, malo se pomjerimo, Pavle. Pavle, tamo nagni ovdje. Brka, leđema, šop, Skoči. Još! Ajmo, kreni gore, kreni! Petar, nije to ta utakmica, moraš jače, moraš uzmati do jednu. Ajde. Ne, i ti moraš. Nemoj mi ispiku Ajmo, duga lopta, ti moraš, nije to ta utakmica. Ajde. Bravo, Jura! Nika samo!
dalje, Marko. Dobro, Mrka, ajde mali, ajde. Metala se! Andre, vamo! Moje. Pavle, niže malo opa, niže malo. Sad pa ćemo pokazati. Pusti Pavle! Lagano! Dobro, bravo, samo bez ruku, djela ne trebaju na ruke, samo da ubrzaj tu. Ne trebaju na ruke, Škaf i jako, samo moram ti odličan. Evo je. Evo. Kako je to problem? Dođi, ko pomac? Digni malo. Lio! Bravo. Ostani gore! Dođi! Neđe maš! Dobro. Toni! Dođi u sredinu, sine, tu će lopta doći. Bravo, ajmo skoči, daš se gore, ajmo. Dođi. Ulje! Navrati na pet! Može, izađi van! Bravo Petar! Puštaj, Mrka. Bravo Petar, bravo. Puštaj. Igraj dalje! Su bili svi opće, bili. Ovo je bio, je. Svi 3-3. Nađi igrača, gledaj! Mrka, nemoj se lijepiti za njega, za nju. Prva! Nek će gore! Evo živi! Ponudi se! Ne se ulažiti, Ivano! Dođi, prođi ga, ja! Dobro, ajmo tu. Ajmo bliže da ne izvuku, ajde, da ne izvuku. Mateo, tam kloze sad, tam kloze. Ej, Toni, dolje, Toni. Još, ajde. Ne mogu izvući bez faula, ajde.
Nik, dođi tu, Nik, dođi bliže. Brže! Evo je, evo je! Prva! Procjenjite te, bravo. Nik samo malo. Vrati, Marko. Dva ima, Pero. Lagano, Toni, lagano, bravo. Uđi Dino, stao, slobodno. Uđi stao. Ej. Sad mi. Evo ti. Tako. Sam! Sam! Dođi još jedan, brže. Ajde, kop, samo kop! Toni. Bravo Ivano, ajmo dalje, okreni gore. Gledaj gdje je 2 na 1. Evo ti 21. Nadaj se sad dok pazi općeć. Sam si! Gore, izaći na njega. Ajmo sam, Evo ajde. tu! Odi na lopu, nemoj čekati. Nemoj trgati za njega, slobodno se vi gore. Vrkati tu na kupu. Bravo. Vrkati ga, idu se gore. Ajde, pusti sad. Igrati gore. Gdje je prostor sad? Nik! Bravo! Jura, bliže tako, da bilo. Čekaj da dođe tamo. Ajmo, skoči ti. Mateo, come closer. Petar, sam si mir. Ajmo, diži van! Uške. Ne može proći uke. Još malo, ne faul. Neđe Ivana. Bravo, Nik. Ajde. Puni prvo. Ajde! Mateo. Može. Lagano! Marko! Može. Još. Ulazi Dino! Dino odmah ponudi naprijed! Evo ti ga, Petar. Tvorimo se Kovač malo. Tako, to. Prema Stani centru. sad s njima. Sapa šire! Sad sami s njim. Sapa širina! Lagano, izađi van. Može Toni, može Toni. Aj malo dubine, malo napadni Kokskoj, napadni Dela, tako. Prva. Ajmo puni.
Ulazi! Kako tu na drugu dođi, opa! Gledaj smo! Ajde u post, ajde u post, Petar, ajde u post, ajde! Ej! Ulje! Traži loptu! Ajmo sad uđe, opa! Rio, čekaj! Petar, daj ti, ajde, pa naše! Prka, digni se, ne se uvlači! Ajde, Gore digne, Zapa, gore! nekako riješi tuga! Evo je, napadni. Dođi! Spustimo Paune, spustimo! Prati Petar! Pa ti mu biješ! Gore digni! Jura, digni gore! Tako, širi Zapa! Odi Ivano! Bravo! Ajmo dalje! Siki, Petar, stavimo na stražnjemu, okej? Idemo kako loptu. Ne zanima me. Gledaj prostor! Ne zanima me. Gore, Zapa na pola, Zapa! Tako. Ajde. Sad se povodimo i idemo tako. Sada ja. Ajde. Idemo svi. Ajde vidimo sad. Da vidimo da li možemo. Ajde. Ulje. Gdje je prostor sad? Ovo prebaci. Čuješ mi? Ajde, zadrži malo. Tako je, zadrži je. Ajde, Siki. Daj loptu! Siki igra, tako. Gledaj drugu! Rio. Mino, ne gubi. Evo, sam si. Ansuin, odmah gore smo! Prva sika! Tako, evo. Bravo. Paul! Jura, daj čekaj, s unutarnje strane ga malo. Idemo tu stati, ajde. Čekaj, stani, polako! Mirno, Gledaj drugu! Ajde. Digni Markolen, digni brže! Gledaj drugu! Bravo. Prođi! Mirno, Siki, ne. Uške, vraćaj! Uške, vrati još!
Tako, može Maša, biti gore. Puni Želja drugu, puni! Može! Ajmo dalje. Tamo ispoštivat isto, ajmo dalje. Tako, mir. Ajmo Želja, tako. Bravo, Ulje! Odi, Mateo. Može, ajmo. Tako, bez faula, samo sjedi. Sapa. Sika! Gledamo naprijed, odmah u prve minute. Ajde! Bravo! Evo je! Daj! Bravo, Ulje! Daj! Mašo! Samo mir da igra, topa! Tako je malo. Bravo, Ulje! Bravo! Lagano! Marko! Sine, kalma, smiri. Bravo, Petar, ajde, samo to, ajde. Pametno, Siki desno, tako, može! dođi, Čiki! Tako, gore smo, Vano, izađi gore! Bravo, Petar! Leđa! Odi! Pašo, bek, Sika, vraćaj, Sika! Širi malo, da nas dijagonalno. Mašo! Pazi obrano si desni bek, okej? Ajde! Šire staja, Paul, ne treba nam još gore. Tako. Beli na pola, Beli! Ivano! Šire tamo na šire, osmi topa! Tako, Sapa. Ajde, ovo Velka, prilaznu pilu napadaš, okej. Kapi, digi Ili se gore, obrnuto. Kapi, nemoj me Ajmo. gledati, ne trebaš dolaziti to, hop! Lagano. Ne može. Toni, mora igrati nazad, ne može da se okreta prema bolu. Može, Mark. Ima druga. Vrati, Mark. igra! Dođi, Čiki, dođi, opet mora se ponuditi, Čiki! Bravo! Ajde! Uzmi loptu! Daj ruku. Ajmo, digni odmah gore na pola, opa, ide ti opa. Tako. Toni, iza loptu. Lagano, Toni, stani sad, gledaj. Iza vaš su tri, bez. Sapa, gledaj, Sapa! Da stopera, iza stopera. Tako. Digni se, Kapi. Uške, da, bliže biti. Ajmo, koncentracija! Gore reakcija, pa! Želja, tamo je dole, Želja, druga, opa! Želja, tamo nebaj tu, op! Toni, sredina! Tako, ulazi gore, Paune! Gore smo! Niže, Jelka! Može u leđa! Daj, Mateo, dođi uške. Go one on one! Gol! Bravo, Paul. Bravo! Vuče ga, opa, prije to! Ajmo dalje! Bravo, Ivane! Ajde. Digne se, Vero, digne opa, tako, udi si ovom, opet tako, ulazi gore, Ivano! Napadat prosto gore! Nazad!
Petar! Aktivno, Petar! Petar! Mate, nazad! Nik, nazad, Nik! Diži. Plijaj ga! Siki, odi bliže! Ajde, prati odbijeru. Da, Sapa, evo iza, Opet mu se ponudi ovdje. Čaki! Ivano, gledaj smo, opa! Čaki! Ivano, napada Ljubinom. Vegas, guys. Morala me nek kroz patiku izbušio. Naprijed, gledaj! Ne je bilo leđa. Prođi! Čekaj, dođo. Sapa ovamo, pati leđa. Bravo, Baša, digni, gledaj, Ivano! Diži! Vrti! Sapa, ti desno, Sapa lijevo, opa, Sapa lijevo. Puške! Opa, i Kapi, dalje još. Dobra. Bravo. Beli, kad uđeš tamo na poziciju, slobodno centar, što uđeš uđe. Ivano, isto ulazi kad ulazi Beloš, napadni prostor. Bravo, Nik! Tu smo. 8 je sam, ajde, samo se digni. Delka, centriraj se ovamo, Delka! Ajmo, daj ga, ej! Mateo, mid! Leđa mala! Kalma! Digni, Beli, diži gore. Nema više čekanja, ajmo. Diži gore, Siki, nastavi. Puni. Bravo. Može, neće ići van. Sad su dva tu, Mateo, još, Mateo. Zađi jedan. Može, Marko. Pusti. Gledaj. Marko, srči. Ne da mu da spusti dole. Šta radiš, pa daj izme iz ruke. Ima druga, Sika. Bravo, može. Odi, Mateo, boji.
dalje, igraj dalje, ajmo. Imaš tu traku sa razlogom. Igraj dalje, samo igraj. Ajmo, Lija, opa! Sad je važno, sad su minute važne. Ne primit, ajde, samo naprijed. Ne radi faul, naprijed, nemoj se šutati iza, okej, ajde. Čekaj, Marko, čekaj. Može Toni. Da ima prostor telka. Mateo. Kalma, Marko. To je ulje to, to je to. Sapa, napada dubinu, Sapa, napada dubinu, nemoj biti u prilaz stalno, hop. Reći gore! Idemo van! Mate, polako idemo van! Dario, uči u sredinu, Dario! Igra naprijed! Da! Odi! Toni prati! Niko mirnije, samo mirno, ajmo dalje. Dobro, nemoj mi te riječi. To ja hoću, drži poziciju. Vodi! Siki, pozicioniraj se. Ajmo dalje. Ivano, bliže slobodno, Ivano. Čekaj. Bliže tu, da. Ajmo svi! Veli! Ogi! Kaj tazi? Ajde, dođi. Koji broj imaš, kaj je to? 25. Čekaj još, samo čekaj. Pripremi se, čekaj da još. Siki može ili? Siki? Ne. Tamo, polako. Koji broj si? Ivano. Traku daj. Gledaj, slušaj, utakmica nije na vidu, moramo ići. Hvala. Ti u završnicu pao, najmo slobodno. Daj da napravimo igru, ajde. Hej, ajde. Vamo. Hajde da ga imamo igrača u skoku, dođi. Sudac izgleda, sudac! Sudac! Još. Pusti, ček. Ali je led vrlo važno. Led, ne na bazi led. Čekaj da se namjesti. Da li ima tu? Može, Nik! Ne može naprijed! Kalma!
Daći gore, Kovač! Ideš unutra, Beli, Kovač! Tapa! Ideš unutra tamo, ajde! Jedno možemo. Sada imate 5 zamjena, 1 navrat. Možemo 300. Može. Igrača, komuniciraj! Petar, ajmo, pričaj! Lio, pričaj! Lio, ulje, samo malo ga, tako ga, samo ga nazad mjera, ajde. Još malo, bravo. Ej, Mateo, daj! Mateo! Zaleti, Tapa! Odi! Je, to mi moraš paziti to! Vrati se biti! Čekaj ga, izaći neki, čekaj. Samo malo, Ajde, probaj. Ne može to! Ulje iza njega, ulje! Ajde. Čekaj! Bravo, ajmo dalje. Daj! Postavi se! Čaki! Bravo! Ajmo, nama! Ma ne, Karlo, ajde dalje! Odiš Škojca. Ne ispad! Mateo, daj bliže, Mateo! Pazi liniju! Prva neko. Bravo, Petar! Neka dođe, zadrži je, mati. Nemoj se sad. Ne nabijaj se. Sad. Ajmo dalje. Ajmo. Ej, prvo je isti nama. Ali ne igramo dobro, ajde. Samo to treba raditi. Tako, daj Kajtazi tu, tako, tu smo bliže opet, tako. Kajtazi, bliže smo gore, Kajtazi, ne trebaš disko. Kajtazi, slobodno dođi tu, tako. Kajtazi, igrači bliže. Gotovo je. Mateo, Kelso, pozicija, Kelso. Ajmo, digni kapi gore. Tak. Bašo, ne previše loptu. Izaćemo, ajde. Ajde ja. Vina, napadi. Beli! Moramo ući tu, u taj prostor! Bravo, Marko! Jedan izać, jedan! Kerso! Sad je važno, idemo skok! Petar! Evo je Petar! Sam si Petar! Evo je! Pa ne! Evo ti je, ulje, daj ćemo! Vraćao Pavle! Daj mu je ulje!
dalje, dalje. Kapi, istrči, nemoj, istrči još. Još Kapi, još, u vezu Kapi, još malo. Brokerto! Ajde, Petanko. Tu blizanje. Evo je, sad zadrži, jak. Bravo mali. Ej. Bravo uvijek. Druga. Dva su tamo ulje, dva su. Tako je to, Kapi, tako uđi gore. Ajmo i držimo tu obrnu, držimo ulje, nema veze, ajde. Leđa ulje, leđa. Može. Bravo, ajmo dalje, okrene. Tako, kreni gore. Dale, lagano. Bravo, Kerko! Zadrži je! Pazi! Vraćaj. Mitar! Ajmo gore, ajmo! Kapi, tako, digni gore. Kapi, digni gore na stopelu. Noel, Diego! Tako, baci noge, samo op. Pusti ga malo. Sad! Škapi bliže! Bravo! Gledaj iza! Igra. Lijevo! Nik, pomozi! Ugure ga! Ej, falta! Ajde, dalje! Naši. Ajde. Može, druga! Evo je! Beli! Smiri! Pametno! Može. Čekaj, Malo uže, prema 25! Beli, Ketazi, malo uže, tako! Tako, prema broju 25! Ketazi! Nemoj se micat nazad, nekako prema naprijed, tamo! Tako, dobro, Ajde, Šajo, ajde, noći. Vamos. To je to od zamjena. Gledaj naprijed! Ne ispadaj! Postavi se! Povidi tamo! Beli, digni gore, Beli! Zapa, digni gore! Vašo! Digni prema naprijed! Čine korektno se ulazi da primi loptu. Vraćaj tamo! Zapa, digni se! Digni se naprijed!
pozicija. Bravo, Mateo. Dalje, Petar, Petar! Diži gore, Delka. Ne, Šajno, ne. Tako, samo malo isprati, pravo je. Tako, samo ne, čuje snagu, ajde. Sad nas, Zapa! Petar, ne, Zapa! Se nabi gore! Petar, sad se vrati. Evo je. Da, dobro je naš. Ajmo se postaviti kako treba. Čaki, put se baši na pas da ti može odigrat. Čaki, Šejna. Zapa! Može, zeleni. Mateo. Ispred njega su ulazi. Šejnu, ajde. Bašo, ne trebaš previše, Bašo! To je to, mali. Kapi, vraćamo, Kapi! Dođi, Mateo! Nek ubije! Pa nek ubije, daj Mateo, nema veze, neki opet. Gledaj ovo. A, Delka, čekaj. Jamo, puni! Vrati se! Ujde! Opa! Gore, op! Ajmo, kreni gore! Idemo van! Duga! Roko, duga je, idemo van! Ajmo! Kupimo i probamo ovo, ajde! Na Šajinu! Ajde! Moja, dobro, ajde! Bližemo kaj tazi, opa! Bravo, Mitan! Ajde! Osiguraj tamo iza! Petek, stisni! Petek! Bravo, još! Ajmo, bori se! Zađi van! Još! Bravo, mali, bravo! Sad tu! Miran! Bravo, ulje, evo je, jedan mora! Ajmo dalje! Ajde, probaj! Tako je, Mateo. Sad polasi. Čaki. Bravo, Mitar. Evo je, bravo. Sam si. Daj mu je. To je tvoj. Osvojeno ga moramo. Bravo, ajde. Još Diego! Još malo ulje. Ulje, čekaj, ne ubije više. Ulje vrati. Ne može naprijed. Tako, bravo, samo nazad. Ulazi gore! Diego, izađi, Diego! Evo je, ajde Čirjan! Ne pravi pisa. Tako je, ne sad ne. Sad Čirjan. Čirjan, tamo na stranu se vrati. Čirjan! Još. Bravo, mali. Još moramo svi. Čirjan nazad. Bravo, mali. Još, nazad. Ne može naprijed. Idemo naprijed. Diego, šest! Može, Diego! Duga ide! Kupi li ovo? Ne faul! Gdje ga van? Ajmo!
važno, sad je važno. Idemo na prste, idemo na prste. Čaki, čaki! Čaki! Mitar! Na 5 stan! Mitar, ajmo na banji. Lezi! Ne svi, ne svi, ne svi. Petar, vrat se, Petar. Vrat. Čaki, ajde. Sad će biti duga. Diego, vrati! Šajina! Postavi se tamo na stranu, nek dođe ovaj tu, nek dođe Čirjak tu. Pređi Čirjaku, Čirjak, dođi tu. Neka izađi gore. Mateo, mi. Na Šajinu. Čirjak, dođi centralno, tamo na Šajinu će. Na Šajinu! Nemoj se sklizut, molim. Dario, izađi gore. Na Šajinu! Šta su?